Көп уақыттан бері балыққа енді шығып жатырмыз бүгін. Досым. Балыққа барады, қой балық болмады. Балыққа бүгін жол тап. Өлде басқа кісі отыр. Мен емес. Арекең деген кісі отыр. Көп уақыттан бері балыққа келмей едік. Су деген тартып кетті. Су азайып кетті. Ортасында шөптер көрініп тұр. Қармақтарды салып қойдық. Енді күтіп отырмыз. Қашан балық келеді екен деп. Қал, сәттілік жігіттер. Жағалаудағы мусорларды жинап жүр. Күткен рыбалкаға келдік құдай қаласа. Ұстаймыз ба деген ниет бар, балық бар, қауып атыр, құртын бәрін жеп қойып атыр. 10-15 минут сайын құртымызды ауыстырып атырмыз, бүгіре алмай отырмыз. Тартық. Негізі балық бар. Бұйыртса ұстаймыз. Мынандай ұзын ба? Сетка. Сеткасын жинап жүр мына жігіт. Мен видеоға түсіріп жатырмын. Эй, братан, сеть поле! Бүгінгі рыбалка қалай болып жатыр? О! 4 щука, 8 карась. 4 па, 5 па, подлещик. Аламыз ба деп отыр, құдай қаласа. Алайын деп отырмыз, құдай қаласа деп отырмыз. Бізде судың қарсы орнына түсіп кеткен совсем. Короче, 7 августа выехали на селка таген. Лучше вытащить. Почин. Подлечка. Бүгін демалыс. Балық аулауға шықтық. Таңғы асымыз. We'll be right back.
негизимде лавашты астына коюп үстүнө салайын дегенбиз кой, умутуп кетиптик. Таң аспы абет ба ишип болгон экен. Балык түшө баштады. Саат 12 болду. Мына эки кисиге балык түшүп жатыр, мага түшүп жатыр негедир. Рыбалкамыз аяқталды.